Léif Awunner, sou wéi am Joer 2020 wäert och d'Joer 2021 munches anescht sinn, wéi mir dat gewinnt waren. D'Corona Kris huet eis nach ëmmer am Grëff a mir hu mussen op de klasseschen Neijooschpatt verzichten, wou mer bei engem gudde Patt an engem gudde Maufel iwwert d'Projete vun der Gemeng diskutéiert an debattéiert hunn. Well mer nach ëmmer net kënne physesch zesummekommen, wéilt ech Iech awer d'Haaptlinnen vun deem, wat mir am Gaang sinn ze schaffen, net virenthalen an an den nächsten 20, 25 Minutten mat Äech zesummen en A drop werfen, wat eis den Ament an den nächste Jore wäert beschäftegen. Merci fir Ären Interesse un eiser, un Ärer Gemeng. Politesch schaffe mer zanter 3 Joer zesummen. Mir hunn d'Halschent vun der Legislatur hannerun eis. An déck zwee Joer gi mer schonn erëm wielen. Eis Majoritéit schafft gutt zesummen, mee och mat de Kollegen aus der sougenannter Oppositioun hu mir vill konstruktiv Gespréicher. Bref, mir zéien un engem Strank an ech wëll der ganzer Ekipp e ganz grousse Merci ausschwätzen fir déi kollegial Zesummenaarbecht uechter d'Joer 2020. Ech soen apaart och deenen e Merci, déi mech ersat hunn, wéi ech am Hierscht an Enn des Joers ausgefall war. Dës Solidaritéit, mee och déi vu ganz ville Matbierger vun Iech, war fir mech an awer och fir meng Famill eng enorm Stäip. Merci geet awer och un de Gemengebetrib, un d'Jongen aus dem Regiebetrib an un alleguerten d'Mataarbechter aus der Administratioun, fir et mol esou ze soen, wou mir am Laf vum Joer 2020 ferm opgestockt hunn. An der Administratioun si mer elo zu 28, am Regiebetrib zu net manner wéi 34. Mir hunn d'Servicer méi straff organiséiert, eis via Organigramm frësch opgestallt an definéiert an och nei Servicer an d'Liewe geruff. Mir hunn ënnert anerem e Service culturel opgestallt, dee méi enk mat de Veräiner wäert zesummeschaffen an en separate Finanzservice wäert dëst Joer do derbei kommen. Dofir si mir mat de Planungen esouwäit doduerch, fir hannert dem Gemengenhaus an der Mamer Strooss bäizebauen, an zwar en Ubau. Et ass méiglech, op der Garage eng Holzbauweis opzeriichten. Mir hätten och kënne vis-à-vis, säitlech bauen, dat ass och eisen Terrain, mee da wier d'Spillplaz verschwonnen an dat ass net esou optimal. Mat där heiter Léisung hu mer domadder nach e puer Joer Zäit a mir gewannen domadder e bëssen Sputt. 2020, ech sot et elo grad, war markéiert duerch e Corona-Joer. D'Gemeng huet do gehollef, wou se konnt. D'Schoulorganisatioun huet mussen ëmgestallt ginn. Et gouf an A a B-Gruppe fonctionnéiert, Iessen op Rieder gouf organiséiert an en Akafservice esou wéi och en Medikamentenliwwerdéngscht gouf op d'Bee gestallt. Och huet den Gros vun de Manifestatiounen leider Gottes mussen ofgesot ginn. Ech wëll awer allen Veräinsresponsabelen dofir e groussen Merci soen fir dat séiert Versteesdemech wat mer do erlieft hunn. Mir hoffen op jidde Fall dass 2021 do besser gëtt a vläicht kënne mer dann 2022 erëm richteg fonctionnéieren. Sou, wou si mer elo drun a wou gi mer hin? Eis Gemeng besteet weiderhin aus 6 Uertschaften, Dondel, Keespelt, Meespelt, Nouspelt, Ollem a Kielen. Hei gesi mer d'Awunnerzuel, wéi se sech den Ament presentéiert. Am Ganze ware mer den éischte Januar 2021 op 6.121 Leit aus iwwer 70 Natiounen. An 10 Joer sinn iwwer 1.000 Awunner bäikomm. Dëst wäert awer an den nächste Joren an d'Luucht goen an dat bréngt mech och bei den éischte Punkt, bei d'Wunnen. D'Wunnen ass dat, wat eis ëmdreift, fir déi jëtzeg an fir déi nächst Generatioun. Dofir war et wichteg, dass mir den neie PAG fäerdeg kritt hunn. Zanter 1989 gëtt op deene selwechten Texter geschafft an eng Refonte war längst iwwerfälleg. Wou gëtt elo gebaut? Wat si grouss Projeten? Wat ass scho geschitt? Et ass vill gebaut ginn an et gëtt weider gebaut, ënnert anerem zu Nouspelt an zu Kielen. Do entstinn den Ament nei Lotissementer, sougenannte Baulücken ginn och do gefëllt. Mir wäerten awer anescht wunnen, och an Zukunft, wahrscheinlech méi no obeneen. Dofir hu mir et am neie PAG als wichteg gesinn, eist Bautereglement dohingehend ze änneren, dass och de Minimum vun der Meterkareefläch pro Wunneng ka reduzéiert ginn. De Besoin no méi klenge Wunnenge geet an d'Luucht. Dëst huet net nëmmen eppes mam héije Präis ze doen, mee och d'Familljesituatioune sinn haut ganz dacks anescht. Bezuelbare Wunnraum, dat ass de Sujet fir d'Zukunft. Et ass elo schonn esou, dass am den neie PAG an den neie Lotissementer 10 Prozent vun der Fläch musse fir soziale Wunnraum reservéiert ginn. Op nationalem Plang besteet de Wëllen, dëse Prozentsaz an d'Luucht ze setzen. Eng Steigerung an dësem Kontext? Eise Projet phare, eise Projet d'envergure ass Elmen. Et ass gewosst, dass do um Gebitt vun der Gemeng Kielen iwwer 750 Wunnechten wäerten entstoen, dat an de nächsten 12 bis 15 Joer. Dëst gëtt en neit Duerf mat Parkhaiser, Maison pour tous, Brasserie, Supermarché a virun allem och enger Schoul, enger Maison relais an enger Sportshal mat Piscine. Am Laf vun der éischter Hallschent vun dësem Joer wäert d'SNHBM eng zweet Infoversammlung fir en zweete Lot vu Wunnenge maachen, fir déi dann och op de Marché ze bréngen. Fir déi éischt 59 Unitéiten, déi 2020 zur Offer stungen, koumen net manner wéi 400 Dossieren eran. Dës Logementer sinn zu 95 Prozent scho verginn, an dat zu zweedrëttel u Leit aus der Gemeng. Dëst schwätzt eng kloer Sprooch, wéi wichteg dëse Projet fir d'Regioun ass a virun allem och fir déi jonk Leit aus eisen Dierfer. D'Gemeng Kielen wäert och weiderhin hire Beitrag leeschten, um soziale Gebitt aktiv ze sinn, wat d'Ënnerbréngung vun defavoriséierte Leit ugeet. Mir hunn d'Haus Bonifas zu Nouspelt kaaft, wou mir mat der Caritas zesummeschaffen. Mir hunn zu Kielen de Café Lippert, wou 4 Sozialwunnengen drakommen. A mir wäerten de Café awer och zu neiem Liewen erwächen. An et gesäit esou aus, wéi wann nach dëst Joer do géif mat den Aarbechten ugefaange ginn. Dann hu mer den alen Haff Schockweiler zu Nouspelt. Dat ass eng vun deene schéinste Bausubstanzen aus der Gemeng. Mat Sites et Monuments gëtt gekuckt, fir dëst Haus eventuell och ze klasséieren. Mee Ställ a Scheiere gi viraussiichtlech ëmgebaut. Do muss een da kucken, wat een drakritt. Och hei si sécher 5 bis 6 bezuelbar Wunnenge méiglech, net auszeschléissen och en ëffentleche Sall. Et ass en groussen Terrain, wouriwwer mir e Verbindungswee dann aus dem Räislach eriwwer an den Duerfzentrum vun Nouspelt kënnen zéien. Ech kommen enker zeréck op Ollem a kucke kuerz op den Domaine Hueseknäppchen, déi fréier Cité Kurt. No der Infoversammlung aus dem September 19 zu Keespelt sinn d'Planungen elo ganz gutt virukomm a quasi ofgeschloss. Vill Elementer an Ideeën, déi eis duerno zougedroe goufen, si mat afléisse gelooss ginn a mir gedenke mat den Aarbechten och dëst Joer 2021 am Fréijoer unzefänken. D'Aarbechte sinn a Phasen opgedeelt, sou dass net déi ganz Cité wärend laange Méint am Chantier ass. Déi éischt Phas, elo mol mam Rond-point an den Stroosse rëndrëm, wäerten den Ufank man. Eise PAG dann. No der Saisine am Gemengerot den 8 Mäerz 19 ware mir an der Prozedur. De 25 Mäerz hate mer eng grouss Biergerversammlung. An eng vun de wichtegen Diskussiounen, an ech géif nach eng Kéier gär drop zréckkommen, war d'Erhalen an d'Sauvegarde vum Patrimoine. Mir hunn dëser Diskussioun an eisem PAG Rechnung gedroen. Déi meescht Audienzen, déi mir mat de Reklamanten haten, hunn dann och heirëmmer gedréint. An de Proposen goung et drëms, e gudden Equiliber ze fannen tëscht dem erhalenswäerte Bestand an dem neien Developpement. De Bestand gouf opgegliddert tëscht Bâtiment à conserver, Gabarit an Alignement. Apaart an der Kategorie Bâtiment à conserver, also dem Wëllen, fir d'Bausubstanz ze erhalen, gouf den Text méi opgemaach, fir dem Besëtzer, wat Bannen a Säitenausbau ugeet, gréisstméiglech Fräiheeten ze ginn. An der Kategorie Gabarit gouf drop geuecht, dass am Fall vun engem Ëmbau d'Struktur an och de Charakter vun deem, wat do steet oder stung, soll Rechnung gedroe ginn. Ech wëll op dëser Plaz nach eng Kéier soen, dass mir an der Tëschenzäit wäit dervun ewech sinn, Raubbau mat eisem architektonesche Patrimoine ze maachen. Et ass ganz sécher net alles ze halen, Et ass net alles ze restauréieren. Hei ass net zulescht och eng finanziell Geschicht. Mee do, wou eppes ewech kënnt, hu mir am Laf vun de Joren 18, 19 an 20 ganz vill Gespréicher mat den Entwéckler gehat. A ganz éierlech, déi ware konstruktiv. Fakt ass awer och, dass an de leschten 20 Joer munches verschwonnen ass, wat esou net hätt misse sinn. Dem Charakter vun eisen Duerfzentren si mir et op jidde Fall schëlleg, hei eng Politik ze maachen, déi mat méi Virsiicht un all Projet erugeet. Kanner a Jugend. Mir wäerten awer net nëmmen eng Schoul op Elme bauen, mee och hei zu Kielen gëtt nei gebaut. Den Ament hu mer bal 300 Kanner hei an der Schoul a wa mer wëssen, wat an den nächste Jore geschitt, da wësse mer och, wat op eis duerkënnt. Dovun ofgesinn ass d'Gebai vun der Zentralschoul iwwer 40 Joer al. Den Neibau hei zu Kielen, dee geschitt direkt nom Bau vun der Schoul op Elmen. Do ass d'Rentrée fir 2024 realistesch. Dat heescht, wat fir eng Kanner elo a wat fir eng Klassen op Elme kommen a wat fir eng op Kielen, dat gesi mer nach. Op jidde Fall si mer do fir e Mélange. An der Tëschenzäit hu mer awer emol de Schoulhaff opgepimpt an dat gouf och déck Zäit. Si mer ganz frou, dass do mol erëm en neie Belag do ass. Mir hunn nei Geräter a Basketskierf opgeriicht. De Makadamm ass frësch an effektiv deen alen, dat war eng Zoumuddung. D'Kanner sinn eis dofir dankbar. Fäerdeg ginn ass um Site vun der Schoul awer och elo mol d'Museksgebai. Dëst Haus ass fir de rengen Museksunterricht geduecht an 't ass och net vu Muttwëll, wann ee weess, wéi vill Kanner a Jugendlecher an och Erwuessener eis Museksausbildung an Usproch huelen. De Spillschoulsite zu Kielen selwer am Zentrum gëtt och revaloriséiert. Déi nei Maison Relais fonctionnéiert jo schonn zanter der viregter Rentrée an ass e richtegen Bijou ginn. D'Kanner vun do mussen elo net méi erof op den Haaptsite an déi grouss Maison Relais gefouert ginn. E Bijou, awer net zulescht. Och duerch déi immens flott Spillplaz. Sou, an da si mer, wat d'Spillschoul selwer ugeet, op deem Site schonn zimlech bäi. Do ass net vill méi Plaz, den ale Pavillon am Haff ass al, mir brauchen zousätzlech Klasseraim an aplaz op e Containersystem ze setzen, wëlle mer dat eleite maachen. Am Haff selwer wäerte mer eng Holzbauweis opriichte mat 5 Säll, déi al Säll verschwannen an en groussen neien Haff man Zougang zur Wiss hannendrun deet sech dann op. Dat gëtt eng super Saach an dëst Gebai misst u sech fir d'Rentrée 2022 fäerdeg sinn. An dann hu mer elo matten am Duerf och do d'Méiglechkeet kritt, well mer den alen Haff Elcheroth op Compromis lo schonn kaaft hunn an mat dem Pech dee mer scho gepacht haten, kréie mer dann och do mat derbäi an do hu mer dann eventuell d'Méiglechkeet eng grouss Spillplaz oder en Aart Park ze maachen, dat matten am Duerf, dat ass immens immens flott a mir kommen och dann iwwert d'Haaptstrooss eran op de Site vun der Spillschoul, och fir den Chantier ass dat herno gutt an endlech no wäit iwwer 40 Joer kënne mer och den Trottoir dohinner verlängeren. Den Invest an déi jonk Leit ass eis immens wichteg, ech hunn dat schonn e puermol ënnerstrach, an net manner wéi 200.000 Euro hu mer och dëst Joer erëm investéiert an nei Spillplazen. Hei och nach e puer Beispiller. A propos Jugend, D'Jugendhaus Kielen leeft top. Si maachen eng extrem intelligent a pädagogesch wäertvoll Fräizäitbeschäftegung mat eise jonke Leit. Si maachen dat excellent an dofir hinnen och e ganz grousse Merci. Och Merci och fir hir Gedold apaart am leschte Joer, well zu Kielen souzen si vill am Chantier wéinst den Alentoure vum Museksgebai. D'Veräinsliewen ass wichteg, si sinn de Garant vum sozialen Zesummenhalt an der Integratioun. An op dëser Plaz muss een ëmmer an ëmmer erëm deenen e groussen Merci soen, déi sech benevol an deem Sënn a via hir Veräiner an eiser Gemeng engagéieren. Dofir ass et fir eis als Gemeng essentiell a wichteg, de Veräiner esou vill wéi méiglech entgéintzekommen. De Subsideschlëssel ass wéi d'lescht Joer versprach ginn ënnert d'Lupp geholl ginn a mir hunn och déi néideg Upassunge gemaach. Vill vun de Regiestonnen ginn och a Richtung Veräinsaktivitéiten an dat ass e Pak. Ech hat virdru scho gesot, dass eisen neie Service culturel lo haaptsächlech mat de Veräiner wäert zesummeschaffen. Dëst wäert en zousätzlechen Apport bréngen op administrativem Plang. Dann investéiere mer awer och a Material. Mir hunn nei Chaleten, e Peki, e Frigo kaaft, e gréissert Zelt gouf ugeschaaft. Jee, a Saache logistesch Ënnerstëtzung brauche mer eis vu Säite vun der Gemeng hei net ze schummen. Ronn 600.000 Euro ginn dëst Joer och nach an de Fuerpark oder soss Maschinne gestach. Déi baulech Verbesserunge fir Sport a Kultur si realiséiert ginn oder ginn et nach. Beim Futtball komme jo déi nei Vestiairen an eng Buvette. Dëst ass e Gemengegebai, wat natierlech dem Futtball fir seng futtballeresch Aktivitéiten zur Verfügung gestallt gëtt. Mee de Sall uewe steet natierlech och, wann da fräi ass, fir Manifestatiounen zur Verfügung, souwuel um privaten wéi och op Veräinsniveau. 2021, dëst Joer, kritt de Futtball seng 75 Joer. Gefeiert gëtt awer dëst Joer net vill, d'nächst Joer awer méi. A mir ginn eis op jidde Fall drun, dass mer bis dohinner alles doënnen beim Terrain fäerdeg kréien. A Saache Kultur a Fräizäit gehéiert awer och d'Restauratioun vun der Keespelter Hal. Vun der Struktur hier war dës Hal nach gutt an fir se Commodore-konform ze setzen, hu mussen eng Rëtsch technesch Upassunge gemaach ginn. Dëst ass geschitt dat viregt Joer, dat lescht Joer an dëst Joer ass se elo fäerdeg. A mat der Musek gouf elo eng Konventioun ausgeschafft op Basis vun enger Emphytéose an d'Gemeng huet elo d'Gestioun vum Keespelter Sall Iwwerholl. Uganks war nach geduecht, eng nei grouss Hal do ze bauen, mä en Neibau hätt all Aktivitéit zu Geespelt fir op d'mannst zwee Joer hypothekéiert an dat bréngt elo alles näischt. An dee Sall hei ass elo konform, kann och weider fonctionnéieren an et läit e Kommodo drop bis 499 Leit. Lo wëllt awer net jiddwereen an e Veräin. D'Noerhuelung fir den Eenzelen ass awer wichteg a mir hunn als Gemeng schonn e bëssen dobaussen den Numm als eng Gemeng mat engem fantasteschen Noerhuelungsgebitt an dofir ass et eis och wichteg, dass mer dat heegen a pflegen. D'Fitnessparcourse ware laang net ëmmer derwäert, dass ee se esou genannt huet. Déi hunn also mussen opgepimpt ginn. Dat ass och elo geschitt. Mee och déi eenzel Weeër, wou ee kann zu Fouss oder mam Vëlo driwwer fueren, si verbessert ginn. De Wee vum Katrewang op Schéimerech ass elo scho verbessert ginn, dee gëtt awer nach besser. An dann de Verbindungswee tëscht Keespelt a Meespelt erof, dee geet elo an d'Exekutioun, dee virun den éischten Haiser lénks do erofgeet. Also op jidde Fall ass Noerhuelung fir eis e ganz wichtegen Facteur, e ganz wichtegen Atout vun der Gemeng Kielen a mir gi weider drop uecht, dass dëst weiderhin esou ass a weiderhin nach besser wäert méiglech sinn. De Punkt Schaffen dann, Mir wäerten eis Aktivitéitszon op, de Moment schaffen ëm déi 1.700 Leit do, d'Stroosseninfrastruktur wäert endlech erneiert ginn a fir de Bassin de rétention ze maachen, hu mer mussen op den neie PAG waarden, éier da gréisser Aarbechten do kënnen gemaach ginn. E Wuert iwwert eise Regiebetrib, Do lafen d'Aarbechte gutt virun, de Réibau ass esouwäit fäerdeg a wann et gutt virugeet, da steet an engem décke Joer dëse Bau do. En adequate sécherheetskonforme Bau, wou eis Jongen uerdentlech kënne schaffen, ausgeluecht och op nach méi e groussen Staff, dee mer an den nächste Jore sécher wäerte mussen hunn. An dat bréngt eis dann eriwwer bei Transport a Mobilitéit. Bis eng Stéchstrooss a spéider Contournement soll kommen, heescht et pléischtere mat allem wat an eise Mëttele steet. Wat ass bis elo gemaach ginn, respektiv wat maache mer direkt fir verkéiersberouegend ze wierken? Mir hu mat der Zone 30 fir Verkéiersberouegung gesuergt, dat ass scho geschitt. Mir hunn och eng Ouverture vum Ministère a Ponts et Chaussées virleien, fir zu Kielen an der Mamer an an der Keespelter Strooss deelweis eng Drësseger-Zon ze maachen, vum Eck Juddegaass bis Rout Luucht Kopleschter Strooss an d'Kopleschter Strooss och erop bis bei déi éischt Kräizung. Wichteg ass beim Kiermeraus an d'Duerf, dass dat mat dran ass. Dëst gehéiert zur Mobilité douce an och fir de Vëlo ass dat wichteg, dass dës Sortie mat an d'Drësseger ka geholl ginn. Mir wäerten och an allen neie Lotissementer, déi gemaach ginn, Zone 20 aféieren. Eis Zebrastäifen sinn dann och besser beliicht ginn. Dat gesäit och richteg gutt aus, dat ass vill méi sécher a mir kruten och do ganz vill positive Feedback, dass dat gutt gemaach ginn ass. Dann verlängere mer uewen op der Kopleschter Strooss, dat ass och wichteg ze soen, enfin den Trottoir, deen erofgeet an déi fréier Cité Kurt, do wou beim Haus Molitor den Trottoir ophält, fänkt et dann u geféierlech ze ginn, wann een och an de Fitnessparcours erofgeet hei zu Kielen. An do si mer elo mat den Emprisen am gaangen. An ech kann lech verroden, dass mer do ganz gutt virukommen, esou dass mer eventuell dëst Joer nach mat dësen Aarbechten géifen ufänken. D'Elektromobilitéit spillt eng grouss Roll, net nëmmen op nationalem Plang, mee och op lokalem Plang ass se eis wichteg. D'lescht Joer hate mer jo geplangt, dass eisen interne Gemengenschülertransport soll mat Elektrobussen och kënnen gemaach ginn. Abee, dëst Joer fueren dës Busser schonn. Mir soen dem Operateur en décke Merci fir déi excellent Zesummenaarbecht op dësem Gebitt an dëst bréngt eis och vill Punkten am Klimapak. A Saache Kommunikatioun ass och munches geschitt. Virun allem wäerte mer och an eiser Politik weidermaachen, méi proaktiv no baussen ze kommunizéieren. Dat war schonn esou, dat wäert verstäerkt an Zukunft nach esou sinn. Eng App, Internetsäit, Facebook, eise Wifi, deen elo iwwerall installéiert ass, alles leeft iwwert de Schreifdësch vun de Relations publiques, Buet, Kielen TV, wou mer och iwwert déi politesch Décisioune vun engem Gemengerot wäerte kënnen schwätzen. Eis SMS to Citizen fonctionnéiert iwwert dësen Service, eise Message en cas de panne, Dir kennt deen. Nei ass awer vun dësem Joer un, dass d'Fotothéik och ënnert der Regie vun eisem Service Kommunikatioun wäert fonctionnéieren. Wat d'Gestioun vun där selwechter ugeet, ass dës Zentraliséierung vill méi einfach. Dann de leschte Punkt, Ëmwelt a Klima. Mir sinn eng Klimagemeng. Mir kruten déi éischt Auszeechnung scho viru méi wéi 6 Jorer. Dorobber si mer ganz houfreg. Nach vläicht op zwee Schantercher gekuckt, A Saachen Iwwerflächewaasser leeë mer de Kollekter an der Direndaler Strooss zu Keespelt nei. An am Schofsënner kënnt endlech elo d'Retentioun, well mer elo mat den Emprisen a mat den Echangen do fäerdeg sinn. D'Kläranlag gëtt vergréissert. Dir wësst, dass doënnen de SICA nei baut, wou mir als Gemeng, als eng vun de SICA-Gemengen, eis Participatioun do hunn. An eise Klimapak wäerte mer och doduerch verbesseren, andeems mer an eise Schoul a Sportkomplexer och nei Energiekonzepter wäerten opleeën. Sou, lo hu mer ganz villes duerch, awer nach net alles, mä. D'Zäit seet mer, dass mer elo geschwënn sollten ophalen, soss gëtt et Iech och e bëssen ze vill langweileg. Et sollt einfach e klengen Iwwerschlag sinn iwwert déi wichtegst Schantercher, iwwert déi wichtegst Ausblécker vun der Gemeng Kielen. An an Zuele gefaasst, a Finanzzuele gefaasst, kréie mer dann dëst Bild. Voilà, dat ass den Iwwerbléck iwwert eis finanziell Situatioun, esou wéi se sech den Ament weist. Als Konklusioun kann ee soen, Mir sinn eng Gemeng ënnerwee no vir. Bei eis stinn enorm Erausfuerderunge virun der Dier. Mir probéieren déi Steiersuen, déi eis uvertraut goufen, gescheit unzeleeën. Mir hunn do eng riseg Verantwortung a sinn och an enger permanenter Bréngschuld. Eis Gemeng wäert sech änneren. Un eis ass et ze suergen, dass se liewenswäert bleift. Deen, deen hei an eise 6 Dierfer wëllt matschaffen, dee kann dat maachen, an engem Veräin oder och net, an enger Kommissioun oder och net, oder soss, oder mat senger Aart a Weis fir ze liewen. Jiddwereen ass wëllkomm. Mir freeën eis a mir si motivéiert op dat, wat kënnt. Ganz einfach, well mir déi Quadratkilometer Carréen, op deene mir hei wunnen, gären hunn. Ech wënschen Iech elo nach alles Guddes fir dat, wat am Joer 2021 ze kommen huet. Ech wëll menge Frënn a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot e ganz grousse Merci soe fir déi fantastesch Solidaritéit an déi Zesummenaarbecht, déi mer och d'lescht Joer konnten hunn. Zéckt net, eis ze kontaktéieren. Mir si relativ vill ënnerwee, och wann dat de Moment an dëse Wochen a Méint e bësselche manner nach ëmmer de Fall wäert sinn, mee vläicht lackert dat Ganzt sech jo awer am Summer op. Mir sinn ënnerwee fir Iech, mir sinn ënnerwee fir d'Gemeng an eist Gemengenhaus ass en oppent Haus fir Iech, fir d'Bierger alleguer. Merci Iech dobausse fir Ären Interesse haut den Owend, fir d'Nokucken a bis geschwënn. Jo, wat mécht ee mat engem alen Haus, wat laang eidel steet an iergendwann eng Kéier ofgerappt gëtt? Den Nico, dat ass deem säin Elterenhaus, koum op d'Idee, fir seng Skulpturen, mir gesinn déi herno, fir seng Skulpturen emol eng Kéier auszustellen. Koum du bei mech, huet mat mir geschwat an du koum aus där Idee koum dann eng méi gréisser Idee, komm mer maachen eng Ausstellung och fir anere Kënschtler, hir d'Chance ze gi fir hir Saachen ze weisen. Vue datt dat Haus dann awer eréischt am Juli ofgerappt gëtt, hu mer dann decidéiert, net nëmmen eng eng Sessioun ze maachen an nëmmen 3 oder 4 Kënschtler, mee méi Kënschtler aus der Regioun, aus der Gemeng an aus der grousser Regioun eventuell d'Méiglechkeet ze ginn. Dorausen huet sech dann entwéckelt, datt mer gesot hunn, mer maachen 8 Sessiounen, A jeeweils 3 Weekender. An all 3 Weekender sinn dann 4 oder och emol 5 Kënschtler heibannen, déi dann hir Saache kënne weisen. Sou komme mer op en Total vun iwwer 30 Kënschtler, déi sech kënnen an deene puer Méint hei presentéieren, hir Saache weisen an eventuell och verkafen. Déi puer Leit, mat deene mer scho geschwat hu, fannen déi Idee einfach genial. Ech muss soen, den Nico an seng Kollegen, si hunn immens vill heibanne geschafft a gebotzt, fir dat Haus esou presentabel ze maachen, datt et esou, mir soe jo, eng Pop-op-Galerie ass. Flott wier et, wa mer an der Gemeng iergendwann nach eng Kéier dat eent oder anert aalt Haus oder Scheier oder Bauerenhaus kënnte kréie fir nach eng Kéier esou eppes ze maachen, eventuell am Hierscht, wie weess. En Appell un déi Leit vun der Gemeng fir emol och eis e bësschen ze hëllefen. Merci. Ma elo am Summer hate mer zu 3 Kollegen d'Idee fir hei an deem Haus zu Kielen, wou am Fong geholl näischt méi geschitt oder wat eidel steet, eng Galerie ze organiséieren, eng Pop-up-Galerie, fir de Kënschtler d'Méiglechkeet ze ginn, wärend den Zäite vum Covid auszestellen. An do hu mer schnell den André Gerges an d'Boot geholl, well deen jo eng gewëssen Erfahrung a sou Saachen hat. An den Usproch vun de Kënschtler war grouss, sou datt mer elo op 6 Méint 8 Zykle vu jeeweils 3 Wochen hunn an d'Lëscht ass voll. An haut ass dann d'Ouverture an ech hoffen, datt et de Leit, de Kënschtler, de Visiteuren, jiddwerengem hei gefält. Ech sinn d'Jess, Jessica Theis, ech si Fotografin an ech maachen hei mat, wëll ech en Opruff op Facebook gesinn hunn an dat flott fonnt hunn. Vrun allem wëll ech vrun enger Zäit och hei zu Kiele selwer gewunnt hunn an dat witzeg fonnt hunn. Ech weisen hei verschiddenst Fotoen. Hannert mer ass déi Fotospigel-Installatioun. Da weisen ech Fotoe vun engem Reportage, deen ech gemaach hat fir eng Commande am Fong geholl iwwert Leit, déi aus Syrien op Lëtzebuerg hu misste flüchten. Da weisen ech nach eng aner Spigelfoto. Ech weisen nach een anere Reportage, och vun 100 Minuten Meechtem, wou ech Fotografie mat Bitzen verbannen. An ech weisen eng kleng Foto vun Transparenter, wou ech och eng nei Iddi am Fong geholl hunn. Déi, dat heescht, et si verschiddenst Fotoen, déi ech hei weisen an ech freeë mech, fir matzemaachen. Jo, ech sinn de Willy Theis, hei vu Kielen. Ech mengen, déi meescht kenne mech. Mäin Hobby ass Fotografie an wann ëmmer eppes lass ass, sinn ech gären dobäi. An bon, ech krut elo d'Occasioun hei an der Ausstellung matzemaachen an ech soen d'Organisateure scho mol Merci dofir an ech presentéieren esou e wéineg wat mäin Spezialitéit ass, dat ass Stroossefotografie an zugläich Reesfotografie. Déi Kollektioun, dat ass eng Kollektioun, déi ass zu Valparaíso entstanen, eng Stad, eng Hafenstad an de Chile. An do ware mer mol e ganzen Dag ënnerwee an do wimmelt et vu Motiven. Ech hunn déi Kollektioun dann och genannt Valpo. Graffi, esou Valparaíso, de Spitznum vun der Stad bäi de Awunner, an Graffi fir Graffiti. An ech hoffen, datt se gefält. Ech sinn de Romain Hennicot. Ech interesséiere mech haaptsächlech fir Molerei, wéi der hei kënnt gesinn. Am Ufank hunn ech mech méi fir figurativ Molerei interesséiert a sinn dunn dovunner fortgaange fir méi op dat Abstrakt ze kommen. Wisou? Well et mer wichteg ass, Faarf a Formen éischter spillen ze loossen, wéi elo eng Realitéit, eng figurativ Duerstellung. An voilà, an dofir gesitt der op de Biller haaptsächlech grouss Fläche vu Faarwen, déi x-mol gezu ginn, x-mol iwwermoolt ginn, an doduerjer erginn dat dann eng ganz Rëtsch Couchen. An de kommende Méint wäert de Service de l'inventaire, eng Ekipp vum Service des Sites et Monuments nationaux, deen zum Kulturministère gehéiert, eng Bestandsopnam vum gebaute Patrimoine an eiser Gemeng maachen. Bei dëser Geleegenheet wëlle mer Iech dëse Service a seng Missioun an der Kielener Gemeng kuerz virstellen. Mee wat genau ass de Patrimoine? D'Ruth Lorang. Mat Patrimoine ass de Patrimoine culturel bâti gemengt, also de gebaute Kulturierwen. Dodrënner versteet een natierlech Gebaier, Kierchen, Wunnhaiser, mee awer och Weekräizer oder méi kleng Gebailechkeete wéi Waasserhaisecher, kleng Kapellecher oder esou Saachen. A wat muss ee sech ënnert dem Inventaire vum Patrimoine virstellen? D'Marguy Conzemius. Den Inventaire vum Patrimoine ass am Prinzip eng Bestandsopnam vun allen erhalenswäerte Gebaier, déi et an der Gemeng Kielen ginn. An dofir si mer och elo an den nächste Méint hei ënnerwee, fir ze kucken, wat et hei vun erhalenswäerten historeschen, awer och scho méi moderne Gebaier gëtt, déi ze erhalen sinn. An dovunner gëtt dann eng Lëscht gemaach. Mee déi Lëscht ass net just einfach eng. Et ass méi wéi eng Lëscht, do ginn dann och nach Recherchë gemaach an Analyse gemaach a wëssenschaftlech Texter an dann ass de ganzen Inventaire da komplett. Den Inventaire geschitt a verschidden Etappen. Wéi kann ee sech dës Etappen virstellen? Christina Meyer. Maja, effektiv sinn dat verschidden Etappen, well dat eng relativ laangwiereg Aarbecht ass. Mir fänken also un, andeem mer fir d'éischt wierklech eng Recherche maachen, an zwar eng Recherche iwwer all déi Sourcen, déi eis generell iwwer eng Gemeng, wéi hei d'Gemeng Kehlen, zur Verfügung stinn. Dat sinn historesch Kaarten, dat sinn awer och Bicher. An da gi mer wierklech raus, dat ass dat, wou mer elo grad am Gaang sinn, dat heescht, mir ginn duerch déi eenzel Lokalitéiten, kucken, wat fir Haiser sinn historesch Gebaier, wat kéint interessant sinn fir eisen Inventaire. An dann, wa mer dann vläicht och bei de Leit geschellt hunn, mat de Leit geschwat hunn, da gi mer ganz vill Saache gewuer, déi fir eis ganz wichteg sinn. An dann dono maache mer awer nach eng Kéier eng Recherche mat anere Bicher nach, mat Fotoen, déi mer vun der Gemeng zur Verfügung gestallt kréien oder och vun de Leit. An dann dono réischt si mir an der Situatioun, datt mer kënne soen, okay, lo maache mer wierklech d'Analys, mir kucken, wat fir Gebaier sinn dowäert, fir och nach geschützt ze ginn a wat fir eng vläit och net. An da maache mir halt déi Analys do. A wa mer mat der Analys duerch sinn, da schreiwe mer och Texter iwwer déi eenzel Gebaier, Weekräizer, Kierchen, Kapellen a wat mer esou fonnt hunn. An da maache mer eng Publikatioun, also e Buch, fir dat alles och festzehalen, fir dat dat och zougänglech ass fir jiddwereen. A wou kann een sech melle fir weider Informatiounen ze kréien? Mä Dir kënnt Iech ganz, ganz gären bei eis mellen. Mir gingen eis immens freeën. Et kënnt lo eng E-Mailsadress hei ageblent. Do kënnt Der entweder hinner schreiwen, dat kënnt dann direkt bei eis un, oder mir hunn och däerfen en Artikel schreiwe fir de Gemengebuet. Dee misst lo och bei Iech an d'Haus kommen. Do fannt Der och nach eng Kéier eis Nimm eenzel opgelëscht mat eisen E-Mailsadressen, eisen Telefonsnummeren. Wann Der Froen huet oder Dir huet historesch Fotoen oder Dir huet Iddien, wat eis kënnt hëllefe mat eiser Aarbecht oder Dir wëllt eis eppes zielen, mellt Iech einfach, mir géingen eis freeën. Dat traditionellt Buergbrennen an der Gemeng Kielen konnt wéinst der aktueller Situatioun net wéi gewéinlech stattfannen. Dofir hu sech déi verschidde Clibb eppes Besonnesches afale geloss.